بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم والجهل وأكرمنا بنور الفهم والعلم وزينا بالحلم والإخلاص. Тахан вай мехка даьржа фитнат да, зулам да, малагӀа зулам да из, малагӀа фитнат да из? Такфир дар, бусалба наха керастал тӀадехкар, бусалба наха ширкал тӀадехкар. Кхыметтел боккхача Ӏаламнаха ширкал тӀадехкаш. Кхыметтел боккхача Ӏаламнаха тӀехьа ламаз де ца тугаш. Маьждиге, укх маьждига чу ширкал да, укх маьждига чу ширкал кхайкаду, ераш бусалба бац яхаш, цхьан маьждиге дӀачу ца ухаш. Е маьждиг бусалба маьждиг да, ер кераста маьждиг да, кхыметтел маьждигаш къесташ. Доккха зулам да из, доккха фитнат да из, АллахӀа ший къахетамца лорадолда вай. Бусалба сага Ӏа кераста ва аьлча, из керастал хьона юха тӀадоагӀа, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. التوسل والاستغاثة яхаш дола хаттара тӀагӀолла дани да из ширкал тӀадехкар. Цу хаттаргахь Ӏилма доацача наха из ширкал да аьнна аларах, из ширкал да аьнна хетарах, иштта цунах хьадаьнна зулам да из. Тавассул яхаш дола хӀама: Я АллахӀ, хьа сийдолча элчан духьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, са хьашт кхоачашде. Я РасулаллахӀ, Даьлагара веха со, шафаӀат де сона, Даьлагара шафаӀат деха сона алар, масала, тавассул да. Ва пайхамар, орцагӀвала сона, ва овлия, орцагӀвала сона аьнна алар, из истигӀасат да. Из шаккхе хаттар уммато къоабалбаь болаш болча боккхача Ӏаламнаха белгалдаь Ӏадала хаттар да из. Из ширкал да аьнна дац цхьанне Ӏаламсаго. Ширкал да аьнна дац из. ТӀаккха из бахьан долаш цу хаттара тӀагӀолла дани доккха зулам да вай мехка тахан хьадаьнна. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва жалла ший сийдолча Къуръан чу аьнна дола, хьадоаладаь долаш дола, доссадаь долаш дола аятаца насихьат деча наькъа тӀа, хьехам беча наькъа тӀа хьадоаладергда вай из аят. Цу хаттара тӀагӀолла дани из ширкал да аьнна, из истигӀаса, тавассул ширкал да аьнна, цу тӀагӀолла дани бусалба наха керастал тӀадехкаш, цу хӀамагахь мотт бехбенна вола сагага аргдар вай насихьат деча наькъа тӀа. АллахӀа йоах Ӏазза ва жалла ший сийдолча Къуръан чу: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. Из ди дагадоха, йоах Дала, из къематди дагадоха, элчарчий Дала хьагул а баь, цу элчаршка хоаттаргдолаш: шун умматаша оаш даӀват даьчул тӀехьагӀа, оаш Даьла дина тӀа нах тӀабийхачул тӀехьагӀа, шун умматаша фу жоп далар шоана аьнна, царга хоаттаргдолаш дола ди дагадоха. قالوا, цу пайхамараша аргда: لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Тахан тхона хар дац, ховш вар хьо ва, я АллахӀ, аьнна аргда цар. ТӀаккха Ибн Касира, рахьимахӀуллахӀ, цун тафсир деча метте хьоахаду, хӀана аргда цар из аьнна аьлча. قال مجاهد والحسن البصري, Даьла раьза хилва царна, цу МуджахӀида, Хьасан аль-Басрис аьлар аьнна: إنما قالوا, цар из аргда хьона, لا علم لنا аьнна, тхона тахан хар дац, я АллахӀ, аьнна, цар из аргда хьона, من هول ذلك اليوم, цу къематдийнахьа хургболаш бола кхерам бахьан долаш аргда хьона цар из, йоах. Хьажал, Даьла дина тӀа эггара чӀоагӀагӀа, эггара цӀенагӀа Даьла дина тӀа нах тӀабийхараш ба пайхамараш. Эггара безабараш ба уж. Дала гӀалат долаш дола хӀама лорабаьраш ба уж. Иззал цӀена болаш, иззал беза болаш бола цу пайхамарашка меттел, шоана оаш даӀват даьчул тӀехьагӀа, оаш Даьла дина тӀа нах тӀабийхачул тӀехьагӀа, мишта жоп далар шоана аьнна хаттачул тӀехьагӀа, везан Даьла, тхона тахан хар дац яхаш, цу къематдийнахьа кхерамах цар яхаргдолаш дола ди да из. Тахан Ӏилма доацаш, Ӏаламнахага ладувгӀаш воацаш, дуккхача боккхача Ӏаламнаха могадаь, мегаргда аьнна, Ӏа белгалдаь, Ӏадала долаш дола хӀама Ӏа ширкал да яхаш, нах Даьла дина тӀа тӀабеха воал со. тавхьида нах тӀабеха воалл со яхаш, Къуръан аяташ хьалхадоахаш къамаьл деш вола саг, къематдийнахьа пайхамараш кхы меттел иштта яхаргдолаш хилча, хьай хьал дагадоха, АллахӀа кхера. Цхьаькханахьа а пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад аьнна хьоахаду ат-Тирмизи ва хьадис дийцар, حسن صحيح аьнна тешал даь хьадис да: يخرج في آخر الزمان, тӀеххьарча замангахьа арабовргба, قوم, цхьа нах, أحداث الأسنان, шераш кегийрий долаш, كناية عن الشباب аьнна цун маӀан даьча Ӏаламнаха. Къонал йий, къонал, цох оалаш дола кинаят да из. Кегий нах хургба уж. Ва кегий нах, ладувгӀа укх къамаьлага. ЛадувгӀа укх, цу къамаьла юкъе чувоагӀаш вий хьогӀ со? Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта кегий нах арабовргба аьнна, цхьа даькъаза яьннача тоаба куцаш дийцад пайхамаро, даькъаза яьннача тоабан куцаш. Кегий нах ба уж аьннад, царех вий хьогӀ со аьнна, уйла еш хила веза саг. ТӀаккха шераш кегийрий долаш, سفهاء الأحلام, шоай хьаькъалаш ийша болаш, يقرؤون القرآن, Къуръан дешаш хургба уж, لا يجاوز تراقيهم, цар къамаргал лохдаргдац из. يقولون من قول خير البرية, эггара дикагӀа дола къамаьл деш хургба уж. Хьал дикка уйла елаш, пайхамаро яхаш дола хӀама. Эггара дикагӀа дола къамаьл Даьла калам да, Къуръан да. Из дувцаш, из хьалхадоахаш, из аяташ хьакхоллаш хургба уж яхар да из. Амма бакъда маӀан даьча Ӏаламнаха йоах цу дешах: وحملوها غير محملها. Амма бакъда из аят хьадоаладаьд цар, амма бакъда ший доацача метте, цунца харцахьа далил кхоллаш, из аят ца доагӀача метте. ТӀаккха хьажал, жӀаргашта Ӏибадат деш, Даьла харц а веш, вай пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро Даьла цаӀ вий аларах цу пайхамарца моастагӀал лаьца, оаха тхоай жӀаргаш дутаргдац, тхоай жӀаргашта деш дола Ӏибадат дутаргдац яхаш, цу тӀехьа лаьтта болаш бола, эггара боккхагӀа бола моастагӀий, уж бӀеха нах, кераста нах, мушрикунаш. Цар хьакъехьа десса долаш дола Къуръан аяташ, белгалла цар хьакъехьа десса долаш дола Къуръан аяташ, Даьла цаӀ веш, АллахӀа мара цхьаккха хӀама кара дац, АллахӀа лайнар мара хулаш дац, Даьла пурамца мара цхьаккха хӀама хургдац яхаш, иштта дог тийшдаь болаш бола бусалба наха, бусалба нахал совгӀа, цу бусалба наха юкъе болаш бола боккхий Ӏаламнаха, царна духьала цу кераста наьха жӀаргашта Ӏибадат деш болча наха хьакъехьа десса долаш дола аяташ царна духьала хьакхоллаш, тахан из моттиг бӀаргагуш я вайна. Хьал укхаза чу пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: يقولون من قول خير البرية. Эггара дикагӀа дола къамаьл деш хургба уж. Эггара дикагӀа дола къамаьл да Дала яхар, пайхамаро яхар. ТӀаккха цу хӀамах ший юкъе чувахарах кхераш хила веза саг. ЛадувгӀачарга ях, цо Къуръан аяташ хьакхоллар аьнна, цо хьадисаш хьакхоллар аьнна кхоачам бац шоана, хӀана аьлча укхаза чу пайхамаро хьайоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дикагӀа дола къамаьл деш хургба уж. Цар из ца доагӀача метте цар из дӀа-хьа хьожадар. Хьал кераста наьха хьакъехьа доссадаь долаш дола аяташ бусалба наха духьала цар хьакхоллар, из я-кх белгалла йолаш йола белгало. ТӀаккха фу хургда царна? Цул тӀехьагӀа: يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. Бусалба дина чура арабовргба уж, пхо дӀатийха йолаш йолча хӀамах, из пхо чакхъяьккхарах тарра. Шин тайпара маӀан даьккхад цун Ӏаламнаха: е дина чура арабовргба уж аьнна боанца, е Далла мутӀахьа хиларах арабовргба уж аьнна. Цхьаькханахьа фитнаташ дувцача метте аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: تكون فتنة, фитнаташ хургда шоана. اللسان فيها أشد من السيف. Турал чӀоагӀагӀа зе деш, турал чӀоагӀагӀа чов еш хургба шоана цу замангахь мотт. Меттаца фитнат, зулам дукхагӀа дергда шоана. ХӀана аьлча туро цхьаннена я, шиннена я чов ю, амма бакъда меттаца дуккхача наха дӀакхоач из фитнат. ДӀахьажал, ширкал доацаш дола хӀамах, тавассул, истигӀасат яхаш дола ши хаттар. Ӏаламнаха белгалдаь, боккхача Ӏаламнаха ширкал дац из. АллахӀ воацачунга кхайкар дац из. АллахӀ воацачунгара хӀама дехар дац из. АллахӀагара хӀама дехар да из, АллахӀагара шариӀато могадаь долаш дола бахьанаца. Я АллахӀ, са хьашт кхоачашде Ӏа, оале, АллахӀагара дехаш ва хьо. Я АллахӀ, хьа сийдолча элчан духьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, са хьашт кхоачашде, аьнна, Ӏа оале, АллахӀагара дехаш ва хьо. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, каша тӀа тӀаваха, цу каша юххе дӀаэтта Ӏа дуӀадича, АллахӀагара дехаш ва хьо. Цу каша юххе тӀаваха, я РасулаллахӀ, Даьлагара са хьашт деха, аьнна, Ӏа оале, АллахӀагара дехаш ва хьо. Дала могадаь долаш дола, шариӀато могадаь долаш дола бахьанаца. Из хӀара дар цун далил хьакхоллаш къамаьл дергда вай, иншааллахӀ. Ва Даьла овлия, орцагӀ вала сона, оале, АллахӀагара дехаш ва хьо. АллахӀагара дехаш ва хьо тӀаккха а. ХӀана аьлча, АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: «والله خلقكم وما تعملون». Шо хьакхеллад АллахӀа, оаш хьа мел еш йола Ӏамал хьакхеллай Дала. Пайхамар, овлия, малейкаш а Далла лайнар мара цхьа хӀама хьадеш бац уж, Даьла пурамца мара цхьа хӀама хьадеш бац уж. ТӀаккха иштта эӀтикъад долаш, масала, хьо пайхамарга кхайке, хьо овлияга кхайке, АллахӀ воацаш кхычунга кхайкар дац из. Хьакъикъатан АллахӀагара кхайкар да из, АллахӀага кхайкар да из, амма бакъда шариӀато могадаь долаш дола бахьанашца, шариӀато могадаь долаш дола бахьанашца. Из АллахӀ воацачунга кхайкар да яхаш Ӏооттар, из сурт хьажал, шубхӀат я из, нах кегабар да из. Тахан сурт мишта оттадаьд, из дувцаш, из хаттар дувцаш, дувцаш, тахан наьха кхетамгахьа из сурт мишта оттадаьд. Ахар АллахӀага кхайка йоах, ахар АллахӀага ма кхайка, кхычахьа кхайка йоах. Из харцахьа да, иштта дац. Саг вац АллахӀага ца кхайкаш кхычахьа кхайка яхаш саг вац. Яхар фуд? Ӏаламнаха яхар фуд? ИстигӀасати тавассули, из АллахӀ воацачунга кхычунга дехар дац из. Из тавассул АллахӀагара дехар да, истигӀасат АллахӀагара дехар да, амма бакъда бахьанаш да уж могадаь, шариӀато могадаь. Ӏаламнаха белгалдаь, из тӀехьа белгалдергда вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, радияллахӀу Ӏанхума, Даьла Элчан беза болаш болча асхьабех волаш вола Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах, Сахьихь Бухаре чу хьадоагӀа из къамаьл. Укх халкъа юкъе эггара мугӀабараш хаварижаш ба йоах. Цу хаварижий белгало малагӀа я? Бусалба наьха, кераста наьха хьакъехьа, белгалла кераста наьха хьакъехьа десса долаш дола аяташ бусалба наха духьал хьакхоллар. Из я цар эггара йоккха йола белгало. Цу юкъе чуводе хьох со, со хавариж вац Ӏа яхадар аьнна пайда дац из. Цу хаварижий белгало Ӏа хьа дегӀагахьа йоалаш хилча. МалагӀа белгало я из? Кераста наьха хьакъехьа десса долаш дола аяташ бусалба наха духьал хьакхоллаш. Хьажал, хӀанз чакхдоаллаш, цу истигӀасат, тавассул могадеча наха духьал, Ӏаламнаха духьал хьакхоллаш дола аятага хьожаргда вай. Хьал цигача мел белгал хьабелгалдоал пайхамаро аьнна дола хӀама, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Ӏабдуллахь ибн Ӏумаро аьнна дола хӀама мел миссел хьабелгалдоал. Цунгахьа мел миссел доккха гӀалат да из, мел харцахьа кхетам ба хьабелгалдергда вай. Цхьа аят хьадоаладергда вай хӀанз, цу истигӀасат, тавассул могадеча болча Ӏаламнаха духьал хьакхоллаш. Хьажал, АллахӀа йоах Ӏазза ва джалла ший сийдолча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين تدعون من دون الله. АллахӀ воацаш оаш Ӏибадат деш йола хӀамаш. Масала, Маккара къурайший уж хӀама бале, жӀаргаш да уж, хьалха дӀаяхача заманга хиннараш бале, Ӏийса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, масала, малайкашта, уж даьлий ба яхаш, царна Ӏибадат деш. Иштта оаш шоашта Ӏибадат деш йола уж хӀамаш, йоах Дала. لن يخلقوا ذبابا. Моз хьакхолла низ кхоачаш бац шоана уж, йоах Дала. Моз хьакхолла. ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه. Кхыметтел шоашта хьалхашкара хӀама мозо дӀахьош хилча, цунгара хьадаккха а кхыметтел низ кхоачаш дац шоана уж, йоах, жӀаргаш. Е аят да истигӀасати тавассули могадечарна духьал хьакхоллаш. Хьажал, малагӀа аят да хьажал, имам ан-Навави. Имам ан-Навави укх умматагахьа малагӀа моттиг йолаш Ӏалам саг ва, цо белгалла ший жайнагахьа белгалдаь хӀама да истигӀасат, тавассул. Шихабуддин ар-Рамали, мел воккха Ӏалам саг ва, ШафиӀий мазхӀабагахьа мел воккха Ӏалам саг ва, Нихаятул Мухьтаж яхаш дола ШафиӀий мазхӀабагахьа, ШафиӀий мазхӀабагахьа жоп далара тӀатовжаш дола, иштта латташ дола жай да из. Из Нихаятул Мухьтаж. Цо из истигӀасат, тавассул جائزة, мегаш да аьнна фатва деннад цо. Белгалдаьд цо из. Кхы а дуккхача Ӏаламнаха белгалдаьд из. ТӀаккха цу Ӏаламнаха духьал хьакхоллаш да ер аят. Фу аят да ер? Ибн Касира йоах, رحمه الله: يقول تعالى, Веза-Сийлахь волча АллахӀа йоах укх аятагахь: منبها على حقارة الأصنام وسخافة عقول عابديها. ЖӀаргий болх мел ийша ба, жӀаргаш мел ийша да, цар мел хӀама карадац хьона хьахайташ а, цу жӀаргашта Ӏибадат деча наха хьаькъалаш мел ийша да хьахайташ, цунгахь сомавоаккхаш Дала доссадаь аят да ер, йоах Ибн Касира. Ер аят мишта доаладу Ӏа имам ан-Нававечун духьал хьа, Шихьабуддин ар-Рамаличун духьал хьа, мишта доаладу Ӏа ер аят хьа? ТӀаккха фуд укх аята ловш дар, фуд укхун маӀан? Ер аято яхар фуд? АллахӀ воацачун цхьаккха хӀама хьакхолла карадац, йоах. А тахан, масала, цу истигӀасата, цу тавассула духьале еш, инкарло ечар йоах: а дийна вари, йихи латтари, цунгара орц деха мегаргда, венначугари гаьнарчунгари йиш яц, йоах. ТӀаккха далил фуд шун аьлча, ер аят хьакхолл: إن الذين تدعون من دون الله. АллахӀ воацаш оаш Ӏибадат деш дола хӀамаш, لن يخلقوا ذبابا, моз кхы меттел хьакхолла низ кхоачаш дац уж, йоах. ТӀаккха маӀан хӀанз Ӏа яхачун маӀан хьа мишта доал? Йихерчун хӀама хьакхолла низ ба цун, хӀама хьакхолла кара да цун йихерчун, а гаьнарчун йиш яц, аьнна, иштта маӀан доал цун, ер аят Ӏа хьадоаладой. Ай, укх аятагахь ер аят Ӏа хьадоаладой, Дала ма йоахий, моз кхы меттел хьакхолла низ кхоачаш бац уж. Ай, малув низ кхоачаш вар, дийна вар малув, веннар малув, пайхамар а, овлия а, хӀама хьакхолла АллахӀа пурам доацаш, АллахӀа лар доацаш, хӀама хьакхолла низ кхоачаш вар малув? А Ӏа яхачох йихерчун низ кхоач, дийначун низ кхоач, ну, гаьнарчунни венначун низ кхачац аьнна маӀан ма доал ер аят Ӏа хьадоаладой. Укх аятагахь цхьаккха бе вац. ТӀаккха хьажал, кхыча аятагахь йоах АллахӀу Ӏазза ва джалла, хьал ши аят вай дистачул тӀехьа ховргда цунгахь болаш бола гӀалат. Ӏийса пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, даь долча къамаьл хьоахаду Дала кхыча аятагахь. Ӏийса пайхамаро йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير. Аз шоана топпарагӀа оалхазара куц тӀехьа долаш хӀама хьадергда, хьакхолларгда, хьал хьакхолларгда, أخلق, аз хьакхолларгда, فأنفخ فيه, аз цу чу фу тохаргда, فيكون طيرا بإذن الله, Даьла пурамца бокъонца дола оалхазар хьахургда цох. وأبرئ الأكمه والأبرص, уж проказа, уж лазараш, дегӀагахь дола лазараш дола наха дарба дергда аз, وأحيي الموتى, веннар хьадийна варгва аз, بإذن الله, Даьла пурамца, йоах. Ӏийса пайхамаро даь долча къамаьл хьоахаду Дала укх Къуръан аятагахь. Ай, кераста саго нагахьа санна Ӏийса пайхамаро оалхазар хьакхолл аьнна оале, хьакхеллад аьнна оале, веннар дийна ваьв аьнна оале, цо малагӀа убеждени йолаш оал из кераста саго? Истикълалан, Даьла пурам доацаш, Даьла лар доацаш, цо ший аьнна, из да керастал. А бусалба саго из аьлча, бусалба саго из аьлча, бусалба саго мишта оал из? Бусалба саго оал Дала укх Къуръан аятагахь аьннача тайпара: بإذن الله, Даьла пурамца. Дала цунна еннача муӀжизатаца. ТӀаккха овлия вале, Дала цунна еннача караматаца. Иштта дог тешар да бусалба сага: بإذن الله, Даьла пурамца, Далла ларца. ТӀаккха из иӀтикъад да из, саг бусалба хилар, кераста хилар цун иӀтикъадаца да. Нагахьа санна из иӀтикъад цун харцахьа хуле, тӀаккха моллагӀа хӀамагахьа бусалба дина чура аравалар кхерам ба цун. Масала, цамогаш хинначул тӀехьагӀа из лораволаш дарба де воде, цу лоро ший низаца, ший ларца, самостоятельно, Даьла пурам доацаш, Далла лар доацаш, цо шийгара дарба ду аьнна, хьо дог тийша вале, тӀаккха ма дой Ӏа керастал. Масала, цӀагӀа цӀи яьнна моттиг хиннай, Ӏа нах орца, ва нах, орца довла сона аьнна. Из орцагӀа Ӏа хьавехаш вола саг Даьла пурам доацаш, Даьла лар доацаш, ший низаца, истикълалан, самостоятельно сона орцагӀа воагӀаргва, тӀаккха ма дой Ӏа керастал. ТӀаккха-м цхьан истигӀасатагахьи тавассулагахьи мишта да керастал? Иштта цун иӀтикъад хуле, моллагӀа хӀамагахьа, ай, малув из иштта иӀтикъад долаш вар? Эггара ийша волаш вола бусалба саг хьалаьцача а, АллахӀ воацаш, АллахӀа лар доацаш саго хӀама хьадергдий, сага хӀама карадий, Даьла пурам доацаш саго хӀама хьадергдий аьнна Ӏа хаьттача, ай, аьнна цецваргва из Ӏа яхаш дола хӀамах. эггара ийша вола бусалба саг Ӏа хьалаьцача, массадола хӀама Даьла кхелаца да, массадола хӀама Далла ларца да, аьнна аргда-кх. Амма бакъда Дала пайхамарашта муӀжизаташ еннай, беза ба уж, Дала нур деннад царна, беркате ба уж. Дала беза баьб уж. Масала, вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Деррига Ӏаламах къахетам беш мара вахийтавац оаха хьо, йоах Дала. ТӀаккха овлияашта Дала уж беза ба, Дала беза баьб уж. Сахьихь долаш дола, имам Бухарес дийца долаш дола хьадисага Дала йоах яхаш уж овлияаш хьабийцаб. Дала цар мотт лорабаьб, цар хазар лорадаьд, цар когаш лорадаьд Дала. АллахӀ раьза вар мара кхы оалаш бац уж, АллахӀ раьза варчунга мара ладувгӀаш бац уж, цар дегаш кхыметтел лорадаьд Аз, йоах Дала. Пайхамараш санна маӀсумаш бац уж, амма бакъда махьфузаш ба уж, Дала лорабаь ба уж. ТӀаккха лакха дарж да цар, Далла гарга йоккха моттиг я цар, Далла гаргара ба уж, Дала карамат еннай царна. Тахан хьона юхе латташ вола саг хьона орцагӀ воаллачул чӀоагӀагӀа орцагӀ бола аьттув болаш ба уж, мел уж гаьна бале а, Дала шоашта денна караматаца. Иштта моттигаш я уж, тӀаккха из бахьан долаш боккъала а ширкал доацаш дола хӀамах ширкал да ма ала. Хьажал, вай мехкарча воккхача Ӏалам саго, дуккхача мутаӀаламашта хьехаш волаш, беркате волаш, дикка дешара кхеташ волаш, Ӏилмангахь кӀоаргвенна волаш волча Ӏалам саго шафаӀат хьакъехьа даь долаш дола къамаьл бахьан долаш, из ширкал да яхаш, кегийча наха, зӀамига кегийча наха ширкал да яхаш къамаьлаш доаржадаьд. ЧӀоагӀа харц къамаьл да из. Из Ӏай мехках из къамаьл Ӏай дувцалехь, цӀегахьа из Ӏалам саг волаш дӀа а ваха, Даьллахьа, Ӏа деш дола къамаьлга иштта ер хӀама хет сона, ер хӀама харцахьа хет сона аьнна, мишта да ер, хьакхета веза со аьнна, воккхачунца лораде дезаш дола адаб лорадеш. Ӏай дӀа а ваха, цунца Ӏо а хайна, из Ӏай къамаьл дӀаделлехь, цкъа цунца къамаьл хӀана дувцац Ӏа, цкъа цунга хатта хӀана хаттац Ӏа, мишта аьлар Ӏа ер? Мишта дар, фуд дар, мала дар аьнна. Цунга Ӏай гаьна е мохк боккха мишта ба, дӀа-хьа ваха аьттув ма бий. Фу даьд, дӀа-хьа ваха йиш йоацаш, цхьана Ӏоха йиш йоацаш. Хьо тӀаэца кеча ма вий, мачча ханна а, масала, исламский институт массахана йийла ма йий, хьавола ма аьннадий. ДӀа а ваха, хатта а хатта, цӀегахьа Ӏай мехка къамаьл дӀаделлехь. Мегаргда укх оагӀорахьа болаш бола Ӏаламнах Ӏай лоархӀ ца лоархӀе, царех хьайна эхь ца хете, хьай оагӀорахьа болаш бола, Ӏай лоархӀаш бола, боккхагӀа болаш бола дийшача нахаца царца мукъа дага хӀана валац хьо? Хьажал, ер къамаьл даьд иштта укх Ӏалам саго шафаӀат хьакъехьа. Сона цох керастал хет, из мехкага дӀакхайкаде воалл со аьнна Ӏай алалехь, хьай оагӀорахьа болаш бола, боккхагӀа бола дийшача нахаца кхаметтале, царца мукъагӀа дага хӀана валац? Хьажал, Ӏаьлий-Юртара ва Албагачиев Ӏийса яхаш, Цуроев Ӏикрима яхаш, Багатаров Апти яхаш дийша нах. Уж а, тӀаккха Ӏаьлий-Юртара дийша нах вӀашагӀкхийтта, именно из истигӀаса, тавассул яхаш дола хаттар дувцаргдар вай аьнна, цу хьакъехьа вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхетар хиннад хӀанз дукха ха йоацаш, цхьа кӀира-ши кӀира хьалха. Албагачиев Ӏийсас, иштта цига хиннаш бола дийшача наха а, кхы а болаш болча дийшача наха а цу истигӀаса, тавассул яхаш дола хаттаргахьа шоай позици хьааьннад цар, шоаш цигахьа фу ях хьааьннад цар, ширкал дац ях оаха из. Ширкал дац ях оаха из, амма бакъда харцахьа да ях оаха из, аьнна, хьааьннад цар. Ай, царца мукъагӀа, царца кхаметтале лерхӀам боацаш, Даьллахьа, сай оагӀорахьа, айса лоархӀаш болча, боккхагӀа болча дийшача наха ца аьннар, уж ала ца бихьар аргдац-кх аз аьнна, царца лерхӀам баь а, е царца дагаваьнна а, из ца деш, Ӏохайна интернета чу ер ширкал да, ер керастал да яхаш, из а ширкал доацаш дола хӀамах, укх лаьттан букъа тӀа цхьан Ӏалам саго ширкал да аьнна доацаш дола хӀама, муӀтамад волаш, шийна тӀатовжаш волаш, уммато къоабалваь волаш вола Ӏалам саго, цхьан Ӏалам саго ширкал да аьнна доацаш дола хӀама ширкал да яхаш, цу духьал даьнна бусалба наха ширкал тӀа а дехкаш, из болх доккха фитна да из, доккха зулам да из. Эггара дезагӀа дола хӀама дувц аз шуга, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ламаз дарал, марха кхабарал, сагӀа даларал бусалба наха юкъе юкъмоттиг тоаяр да шоана, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Со суннат тӀехьа ва, со Даьла Элчан суннат тӀехьа ва яхаш вола саг, цхьа кӀеззига мукъа цу сунната воаллаш вола саг даиман бусалба наха юкъе маслахьат хургдолаш дола хӀама дувцаш, из леладеш хила веза. Цигача аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: шоана юкъе я-кх моттиг талхар, аль-хьаликъа да шоана. ДӀа лезаш, чо дӀабашарах тара дин дӀадоахаш, дин дӀадоаккхаш да шоана, шоана юкъе я-кх моттиг талхаяр. ТӀаккха малагӀа суннат да из? Бусалба наха керастал тӀадехкаш, ширкал доацаш дола хӀама ширкал да яхаш, боккхача Ӏаламнаха керастал тӀадехкаш, цу тӀа гӀолла даьнна, цу хаттара тӀа гӀолла даьнна, маьждигаш декъа декъаш, из къамаьл бусалба наха юкъе дӀадоаржадеш, дӀадувца дувцаш, цу къамаьла тӀа гӀолла даьнна, Ӏодаьча къамаьла тӀа гӀолла даьнна, бусалба нах шоайла керастал тӀадехкаш, цхьан бусалба наха вожа бусалба нах кераста хеташ, цхьа бусалба нах цхьан маьждиге ца ухаш, кхычахьа маьждиге ухаш, къаьстта маьждигаш хьаделаш, хӀанзалца маьждиг бусалба наьха маьждиг хиннадац ер, кхычахьа маьждиге дӀаухаш ламаз деш ма дар вай, хӀанз вай бусалба долаш, вай ахӀлу сунна вал джамаӀа долаш, хӀанз отдельно вай маьждиг хьадергда вай яхаш, иштта иззал чӀоагӀа бусалба наха юкъе я-кх моттиг талхаеш къамаьл деш вола хьо, малагӀа Даьла Элчан суннат да хьогахь дар? ТӀаккха юха ях вай, хьажал, вай моллагӀча хана, моллагӀча метте кийча да из хаттар, кхыдолаш дола хаттараш дувца. Вай дувцаргдоацаш цхьа хаттар дац. Хьадувла ях вай, тхо дӀадахка кийча да моллагӀча хана. Боккъала а, тхьовра вай дийца долча къамаьлашта уйла а яь, Дала яхаш дола хӀаман уйла а яь, Пайхамара яхаш дола хӀаман уйла а яь, къематди хьадагадехе, валар хьадагадехе, боккъала а, Даьлах кхера, АллахӀах кхера, АллахӀах кхере, тӀаккха ше ала дезар аргда, ала ца дезар аргдац. ИншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа вай хӀара хаттар, хӀара моттиг, цар хьакхувлаш дола аяташ, кераста наха хьакъехьа десса долаш дола аяташ, уж аят цар хьадоаладар, цунца цхьана цар далил лацар, из мел кхераме гӀалат да, мел кхераме гӀалат да цар цунгахь деш дар, цунгахь цар Далла харцо тӀакховлаш хилар. Из белгалдеш моттигаш я вай, иншааллахӀ, АллахӀа ший къахетамца кхетадолда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.